Nuummi mittarfissuassap ukiumik ataatsimik kinguaattoorluni 2024-mi aatsaat atulernissaa mittarfissuarmut piareersarlutik aallartereersunit pakatsissutigineqarlunilu nakeriallaatigineqarpoq. Aamma unnuisarfiutilinnit piareersalereersimasunit. Det var en meget trist besked, vi fik i går. Ippassaq tusarliunneqartoq nakeriallannaqaaq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfittaassap 2023-mi piareernani ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiulluni 2024-mi aatsaat piareerlunilu atorneqalernissaa Nuummi unnuisarfiutilinnit uggorineqarpoq. Taakkumi mittarfittaarnissamut piareersarlutik unnuisarfiliortitsereeraluarput. Unnuisarfik una siorna piareertoq mittarfittaarnissamut utaqqiinnarpoq. Mittarfissarli suli piareeqqajanngilaq, piareernissaami ukiumik ataatsimik kinguartinneqartoq Kalaallit Airportsimit ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Det var en meget trist besked, vi fik i går. Ippassaq tusarliunneqartoq nakeriallannaqaaq. Nuummi 2023-mi mittarfittaassap ammarneqarnissaa Kalaallit Nunaanni inuppassuarnit qilanaarineqarpoq. Taamaattumik kinguartinneqarnera suliatta ineriartortinnissaanut pilersaarusiornitsinnut pitsaasuunngilaq. Unnuisarfik una 100 millioner koruunit sinnerlugit akeqartoq 108-nik inittaqarpoq. Nuummi mittarfiup allinissaanut piareersarluni sananeqartoq pisortaaneq nassuiaavoq. Havde jo en forventning om, at, og har stadigvæk en forventning. Kalaallit Nunaanni Nuummiinnaanngitsoq takornariaqarnerungaatsialernissaa takorloorsimagaluarparput. Unnuisarfiullu ingerlallualernissaa angumeriniassagatsigu piffissaq sioqqullugu ammarusukkaluarlugu. Unnuisarfittaarmi mittarfittaassap kinguartinneranik taamaallaat kalluarneqanngilaq. HHI Expressip siorna ammaraluarpoq covid-19-ili peqqutigalugu matoqqittariaqarluni. Det er klart, at covid-19 har jo også betydet, at Soorunami covid-19-ip kingunerisaanik unnuisarfik matugallartariaqarsimavarput, ammaanersiornissaalu arlaleriarlugu kinguartittariaqartarsimallugu. Aamma piffissap ilaani sivisuumik matoqqatittariaqartarsimavarput. Covid-19-illi kingunerisaanik pissutsit ilorraap tungaanut aallarnerini takornariartartuutigut arriitsumik amerliartuaarput. Taamatullu mittarfittaassaq ammarneqariarpat amerlisussaallutik, tamannali kinguaattoormat soorunami ajuusaarnarpoq. HHI Express ammaqqeqqammerpoq. Ammaqqinneraniillu siullermik ippassaq unnuisoqarsimasoq pisortaanerup Jørgen Bay Kastrupip oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi minutsini ukunanerpiaq ataatsimiileruttorpoq. Kommunalbestyrelsimi ualimut tallimaniit arfineq-pingasup tungaanut ataatsimiippoq. Borgmesterip Charlotte Ludvigsenip atorfilittaasalu qaangeraallutik akiuussuserneqarsimanerat pillugu misissuineq ataatsimiinnerminni matoqqasumik oqaluuseralugu. Charlotte Ludvigsen atorfilittallu pingasut siulliullutik akiuussuserneqanngikkunik akiuussusersuinermut ikiuunnissartik unitsiinnarniarlugu siorasaarisimasut akiuussusersuinermut ataqatigiissaarisoq KNR-imut juulimi paasissutissiivoq. Pisoq oqallisaangaatsiareersorlu eqqartuussissuserisut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut Nuna Advokater aggustip aallartilaarnerani misissuisinneqarput. Tamatumalu inernera Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip unnummut ataatsimiinnerminni matoqqasumik oqaluuseraat. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuup attaveqaqatigiinnermut pisortaata KNR-imut paasissutissiissutigaa. Oqaluuserisassarli matoqqasuummat kommunalbestyrelsimut ilaasortaanngitsut ataatsimiinnermi malinnaasinnaanngillat. KNR-ip Charlotte Ludvigsen attavigaa taannali ullumikkut apersorneqarnissaminnut periarfissaqannginnerarpoq. Demokraatillu sinnerlugit kommunalbestyrelsimut ilaasortaq borgmesterillu tullersortaa siulleq Justus Hansen aamma attavigigaluarparput. Taannali ataatsimeereerunik aatsaat oqaaseqarumavoq. Inatsisartunut ukioq qinersiliivittugut Danmarkimi tusagassiorfiup TV 2-p Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede pillugu eqqunngitsumik allaaserisaanut tunngatillugu TV 2-mi aaqqissuussinermut pisortaasimasoq Ulla Østergaard kisimiilluni pisuunnginnerarpoq. Tusagassiorfik Berlingske taama allaaserisaqarpoq. Ulla Østergaard allaaserisap saqqummernerata nalaani TV 2-mi aaqqissuisoqarfimmi pisortaasimasoq atorfimminiit juunimi tunuaramili aatsaat oqaaseqarpoq. Pisup nalaani pisortatut akisussaalluni inissisimanini Ulla Østergaardip tusagassiorfimmut nassuerutigaa. Taamaattorli TV 2-mi tusagassiortunit marlunnit allaaserisamut kisimiilluni pisuussuteqarani oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat KNAPK aqagumiit nutaamik pisortartaassaaq. Pisortartaassaq Bjarne Lyberth Apersi kattuffiup allaffeqarfiani siunnersortaallunilu pisortap tulliatut atorfeqareerpoq. Maannali tassa allaffeqarfimmi qullersaalissaaq. Nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaata patajaatsumik ingerlanneqarnissaa suleqataaffigerusuppara, minnerunngitsumillu inuit inuussutissarsiummut attuumassutillit suleqatigineri nuannaralugulu inuttut pissarsissutigisarakkit, Bjarne Lyberth Apersi taama oqarpoq. KNAPK-mi pisortaasimasoq Tønnes Kaka Berthelsen atorfimminit ukioq februarimi suliunnaarsinneqarmat Sivert Amundsen qaammatini arfineq-pingasuni pisortaagallarpoq. Nunatsinni coronavirusertut pillugit nutaarsiassatsialammik ullumi saqqummertoqarpoq. Ullummi ataatsip ingerlanerinnaani coronaviruseqartut affangajaanik ikilillutik 39-nngorput, ippassaq 74-iugaluartut. Peqqissisut amerlanerpaartaat Aasianniillutillu Sisimiuniipput. Coronavirusimillu tunillatsissimasoq ataaseq Nuummiittoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani takuneqarsinnaavoq. Taamaalilluni Avannaata Kommuniani coronavirusertut marluupput, Kommune Qeqertalimmi sisamat, Qeqqata Kommuniani 21, Kommuneqarfik Sermersuumi 12, kiisalu Kommune Kujallermi coronaviruseqartoqanngitsoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut Eqaluk Høeghip tallimanngormat tunuarluni Facebookikkut nalunaarutigaa. Uippakajaarnermik eqqugaalluni naalakkersuisunit ukiuni kingullerni tunuartunit kisiartaanngilaq. Uippakajaarnermik eqqugaalluni suunuku aqqusaarneqartartut? Qanoq qaangerneqarsinnaava? Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut uippakajaarnermik eqqorneqarsimasut ilaat oqaloqatigaarput. Inatsisartut siulii 2018-imi ivertinneqarput naalakkersuisunngortitsisoqarlunilu. Naalakkersuisunngortitsereernerup kingorna ukioq affanngulersoq taamani attaveqarnermut naalakkersuisuusoq Simon Simonsen uippakajaarnermik eqqugaavoq. Stressimik napparsimalerneq maligeqqaarpara tassa. Nikallinganermik takkuttoqariataatarpoq. Taavalu ernimanna. Taavalu aamma misigisama ilagivaat suliffimmalu tassa taanna suleqatima taamani naalakkersuisoqarfimmi malagisaa unaavoq. Puiortalerama. Qinigaaffimmi kingullermi uippakajaarnermik eqqugaasuni Simon Simonsen kisimi taamani aqqusaagaqanngilaq. Ane Lone Bagger aamma sivisunngitsumik naalakkersuisooreerluni atorfini qimattariaqalerpaa. Uippakajaarnermik eqqugaasartut kikkuusinnaasulluunniit uippakajaarnermik nappaateqalersunik ikiuisartup tassa stresscoachip Annette Melchior Jensenimit erseqqissaatigineqarpoq. Uippakajaarnermik eqqugaalluni aqqusaartakkat assigiinngittaqisut aamma nassuiaatigaa. Det, de fleste oplever, det er, Amerlanerit misigisarput suliarisartakkatik suliarisinnaajunnaarlugit aamma suliassat nalinginnaasut suliarisinnaajunnaartarpaat. Suliffipput paarisinnaajunnaartarparput, tassami qarasarput pisarnermisut sulisinnaajunnaartarami. Uippakajaarujussuarnermi tiitorumanersutit kaffisorusunnersutilluunniit aperineqaruit iluaalliulersinnaavutit, tassami akinissaanulluunniit nukissaqarfiginnginnakku. Taamaattumik uippakajaarluni sianissutsimut ajornartorujussuusinnaavoq. Eqaluk Høeghip uippakajaalernini pissutigalugu naalakkersuisunit tunuarnera pillugu ippassaq ullaap tungaaniit attaviginiaraluarparput iluatsinnaguli. Naalakkersuisuutilluni uippakajaarnermik eqqugaalluni tunuarneq oqitsuinnaasimanngitsoq Simon Simonsen oqaluttuarpoq. Tassa soorunami naalakkersuisunngussalluni akuersisimagaanni aamma pisussaaffimmi annertuumik akuersinermi naatsorsuutigineqarsimaneq inuttut, taamatut aalajangertariaqalernermi assut eqqarsarnarpoq ilaa. Inuttut peqqissimipajaartutut immaqa oqarsinnaavunga aamma immaqa ajuusaarpunga annertuumik, Naalakkersuisut taamani siulittaasuata tatigalunga aamma piukkullunga, taamatut inissisimammanga. Taamaammat inuttut pakatsitsisutullusooq allaat ilaanni misigisimanartarpoq. Simon Simonsenip Naalakkersuisunit tunuarluni Qaqortumut uteqqinnissaminik toqqaasimanini eqqortuusoq nassuiaavoq. Ilaana. Ila, ila, ila. Assut inuttut aamma maannakkut ineriaasinni inuunera tassa allannguallannikooqaaq. Tassa pisuttuartaqaanga. Inuit maani takusarpaannga. Pisorusaartaqaanga eqqissillunga aamma. Imminut eqqarsaatiginerullunga pisassarpassuit ikilisarlugit aamma maannakkut aalajangersaasalernikuunera taanna malunnarpoq inuttut. Naalakkersuisunut akuersissuteqarneq. Siusinnerusukkut aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq Demokraatineersoq Anda Uldum uippakajaarnermik napparsimalluni Naalakkersuisunit aamma tunuarnikuuvoq. Biilinik innaallagiatortunik Kangerlussuarmi sapaatip akunnerata naanerani sukkaniunneq naammasseqqammersoq saaginnariartigu. Aaqqissuussaq kusanartumik naammassisoq aaqqissueqataasunit Qeqqata Kommunianit borgmesteri Arctic Circle Businessillu pisortaat naliliipput. Naalakkersuisulli peqataasuniit apeqqutigineqarsimapput. Extreme E naammasseqqammertorlu tulluusimaartoqarpoq. Isumaqarpunga pitsaasorujorujussuartut nalilertariaqartoq aamma tulluusimaarnartorujussuusoq. Nunarsuarmut takutipparput Kangerlussuarmi annertuumik aaqqissuineq ingerlatilluarsinnaagipput. Extrememinngaanniit arlallit oqaatigigamiuk aatsaat taama ingerlalluartigisut. Extreme E Kangerlussuarmi aaqqissuunneqarnerani nunarsuarmi millionilikkaanut toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq. Peqataasut nunarsuarmi inunnut assigiinngitsorpassuarnut attaveqaateqarmata nunarput takornariarneqarluarsinnaasoq uppernarsarneqartoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Greenland, brilliant. Nunarsuarmi assigiinngitsorpassuarni attaveqaateqarput inuppassuarnut taavalu taakkua siammartersinnaagunikkit isumaqarpunga nunarput suli siunissami nunatta avataaninngaanniit tusaamaneqarnera annertunerulersinnaasoq. Arctic Circle Businessip pisortaa tassunga isumaqataavoq. Saniatigullu takornariaqarnermut tungaatigut nittarsaanarput assut annertungaatsiarpoq. Tassaana ABC-kkut allallu, Top Gearikkullu, Kangerlussuaq pinngortitaa takutillugulu allaaserisussaagamiuk. This is their first three-car race, a five-car race. Uppernarseqqipparput kommunitsinnut Kangerlussuaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Aammalu nunatsinni takornariaqarnikkut ineriartortitsinissaq eqqarsaatigalugu Kangerlussuaq nunatsinnut qanoq annertutigisumik tapertaasinnaanera tassani uppernarseqqillugulu takoqqipparput. Kangerlussuarmut aaqqissuussamut naalakkersuisut peqataannginnerat peqataasuniit maqaasineqarsimasoq Arctic Circle Business apuussiffigineqarsimavoq. Peqataasut ilaasa aaqqissuussaq naalakkersuisunit qanoq isumaqarfigineqarnersoq paaserusussimagaat Jesper Schrøder oqarpoq. Kisianni tassa amigaatigisimavaat naalakkersuisumiit paasitinneqarnissat qanigineraat. Tassa siullermik oqartariaqarpunga uuma aaqqissuussap iluatsilluarneranut naalakkersuisut aamma annertuumik peqataaneritigut iluatsilluarpoq. Taanna qujanartorujussuuvoq. Soorunami torrannerpaasimassagaluarpoq najuutitaqarsimagaluarunik ingammik una qulequtarineqartut ilaasa ilaanni akissatsikkiartorneranik nunarsuarmut qanoq pitsaanngitsumik sunniuteqarsimanera eqqarsaatigalugu. Taavalu soorunami takornariaqarnikkut annertusaasinnaanermut oqaloqatiginninnermut immaqa piffissaq atorneqarsimasinnaagaluarpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Peter Olsen peqataajartorluni Kangerlussualiartussaagaluarluni oqarpoq. Qeqqata Kommunianili coronavirusi tuniluummat isiginnaariaqartoqannginnissaalu kaammattuutigineqarmat peqataanissaraluani taamaatiinnartariaqarsimallugu oqarpoq. Aamma uagut kajumissaaruteqarnikuugatta naalakkersuisuninngaanniit soorunami taava aamma ila imminut assortuututut issagami uagut taamatut qanoruna isiginnaariaqqusinngeriarluta uagut taanna nammineq aamma Naalakkersuisut isiginnaariarniarutta taanna pissusissamisuunnginnami takutitsinersunnerussagami. Taamaattumik ajoraluartumik allatut ajornartumik naak peqataarusukkaluaqaluta taamatut qanoq nualluussuup uuma tuniluunnera siaruarternerali peqataaffigerusunnagu taamaattumik ajoraluartumik peqataannginnissarput aalajangiinnartariaqarsimagatsigu. Tulliani aaqqissuunneqaqqilerpat peqataaniarluni ilanngullugu oqaatigaa. Aaqqissuussarlu tulluusimaarutigineqarlugu. Tassa Naalakkersuisuninngaanniit taanna una aaqqissuussaq assorsuaq soqutiginartutut aamma pingaarutilierujussuartullu aamma isigivarput. Aamma nuannaarutigeqaarput, aamma tulluusimaarutigeqaarput. Taamatut nunatta avataaninngaanniit taamatut angitisumik aaqqissuussaqarusulluni soqutiginnittoqarsimammat taamatut uani Kangerlussuarmi. Assorsuaq nuannerpoq tulluusimaarnarporlu. Sammisamiiginnassaagut. Sukkaniunnerup iluatsinneranut Sisimiuniit Kangerlussuarmiillu suleqataasut peqqutaalluinnartut Extreme E-mik pilersitsisoq pingaarnertullu aningaasaliisoq Alejandro Agag naliliivoq. Silap pissusaata allanngoriartorneranik takussutissaqarluarmat nunarput sukkaniuffissatut aalajangiunneqartoq aamma taassuma oqaatigaa. Biilit ukua innaallagiatortut sapaatip akunnerata naanerani Kangerlussuup qinnguani sukkaniutsinneqaqqammerput. Aaqqissuussarlu inunnit 700 missaanniittunit peqataaffigineqartoq iluatsilluartutut Extreme E-mik piginnittoq naammassinerani naliliivoq. Big success. I think it's been fantastic. Kalaallit Nunaanni sukkaniulluni nuannersupilussuuvoq, taamaaliornissarlumi sivisuumik kissaatigisarisimavara, kikkut tamarmik ilassiorluarpaatigut, taamaammat uteqqinnissatsinnut utaqqisinnaanngingajappugut. Extreme E Europami, USA-mi Asiamilu nunani amerlasuuni aallakaatinneqarpoq. Isiginnaartullu millionilikkaat biilit nunakkoorutit innaallagiatortut akuliarusiarsummi sukkaniuttut isiginnaarpaat. Sermeq iigartartoq ullormut meterinik arlalinnik ilanngartitertoq aamma takuneqarsinnaalluni. Sermersuarlumi Extreme E-p Kangerlussuarmeeqqinnissaanut peqqutaanerpaavoq. Extreme E-mi pissanganartumik sukkaniutsitsinermi saniatigut silap pissusiata allanngoriartornerata eqqumaffigineqarnissaa anguniagaraa. When we started Extreme E, we wanted to go to extreme locations where climate change is Extreme E pilersipparput sumiiffiit pikkunartumik atugaqarfiusut silallu pissusaata allanngoriartorneranik takussutissallit tikittarusukkatsigit. Kalaallit Nunaata sermersuata aakkiartornera nunarsuup sinneranut erseqqissumik malunnaateqarpoq. Taamaammat tamaanga pilluta ajornartorsiutip takoqqusaarutiginissaa uagutsinnut pingaartorujussuuvoq, aammalu avatangiisit sukkaniuffiusorlu tupinnaqimmata nuannivissumik sukkaniutsiterusunnikuuvugut. Alejandro Agag nunatta kangianut ukiut arfinillit matuma siorna takornariarami nunatsinneeqqaarpoq. Tamaanilu nunarput asannilerfigalugu oqaluttuarpoq. Taamaattumik nunatsinni sukkaniunnissaq ilaatigut aamma aalajangiunneqarpoq. Siullermeerlunilu maani sukkaniutsitsineq aaqqissueqataasullu suleqatigiillutik pilersinneqarnerat pitsaasutut nalilerpaa. Doing things for the first time always is a big challenge for everyone. Siullerpaamik suliaqarluni kikkunnut tamanut unammillernartuaannarpoq, Kalaallit Nunaanni innuttaasuuppat uagutsinnuuppalluunniit. Tamattalu pitsaalluinnartumik suleqatigiippugut. Kalaallit Nunaanni oqartussat Sisimiut Kangerlussuullu kommunerisaata innuttaasullu maani tikilluaqqusilluarnerallu nuanneqaaq. Kalaallit Nunaanni sulilluni nuannerluinnarpoq. Sukkaniuttullu tamarmik nuannaaqaat. Work in Greenland and all the teams are super happy. Alejandro Agag Extreme E-mik pilersitsisuunermi saniatigut aamma Formel E-mik pilersitsisuuvoq. Taakkunanilu aamma biilit innaallagiatortut atorlugit sukkaniuttoqartarluni. Kangerlussuarmi aappaagu juulimi Extreme E-rtoqaqqissasoq ippassaq aamma oqaluttuaraarput. Uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.